Cik niki. Ring rong tiga, dasar sastranipun Padma Buana Lebur Sangsa. Niki. Kekalih yang jelas, yén madué lontar sapunika, rereh nika wénten. Ring rong tiga, ring tengen bapanta, ring kiwa ibunta, ring tengah raganta, ring tengen Brahma, ring kiwa Wisnu, ring tengah Iswara, ring tengen Sada Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Kénten munggah. Mangkin wénten sapuniki, yén sampun kénten, ten dados, tentu okan-okan tu bakti tengah jam, ten patut iki. Paham. Nah, yén banyak tadi, yén sing nyak do paksa, kata. Terus kénten nak Brahma, kecak nika, kéné Wayan Pangawan. Ida saking luhur, saking akasa, konsep Ida Brahma, Wisnu, Iswara, Siwa, Sada Siwa, Parama Siwa. Nika persen guru. Mangkin iraga uling betén, né madan manusa mabekel masih telu bayu, sabda muang idep. Bayu Betara Brahma duwé, sabda Betara Wisnu, idep Betara Siwa, Iswara. Disuba raga séda mati mabén kemudian bénjang menyekah, wénten menak nuntun. Wénten upacara ngelinggihang. Déwa Pitara Pratista pusira ngaran. Kénten ring sastra. Mangkin saking duur, mangkin Brahma Wisnu Iswara, saking betén bayu sabda idep, begitu nglinggihang gled malinggih, niki mapesen Hyang Guru Reka, sané malinggih ring rong tiga. Nika konsepné, uning-uningan. Dados yén asli saking di duur, nika ring Redite Umanis Ukir Odal. Nika mapesen Odal Betara Guru. Yéning bandi Odal ring Rama kapat, Rama kalima nika madan Odal ring Mrajan. Odal Hyang Guru makejang patut pribadi Redite Umanis Ukir. Nika patut lega ngatur canang, Tik Sari ring Mrajan. Niki ngodalang bayu, Betara Brahma Wisnu Iswara, odalang Mrajan niki sasampun nglinggiang alinggih mapesen Ida Hyang Guru Reka. Sumber sastrane nika nenten menawa wau. Nah, nika penanya pertama. Penanya nomor kalih, indik sebel. Aduh, Randa. Niki wénten ngambil saking joh, saking nebiane, atau napi seda pada murka, sampun napi itu sebel, atau niki itu. Sampun niki. Sebel orang mana sudut agama, nggih. Wénten sebel, sebel dari sudut geng keluarga. Ada sebel dari sudut desa, pakraman. Sampun ngapaur niki. Dari sudut agama, sebel niki yén sampun polih pamrayascita, ical. Yén dari sudut keluarga, mungkin wénten ada nyebel 12 lemeng, ada 27 lemeng, 27 lemeng, ada 21 lemeng, macam-macam. Yén ing désa ketelun, tong, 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 ketelun. Tiga sebel niki. Mangkin ané sik tengah ambil sing keluarga, keluarga punika wénten. Ané patut seger, né ajak keikat antuk sebel patuh, wénten masa catur pasidikaran. Satu, mrajan tunggil. Dua, saling sumbah di sédané. Tiga, saling parid di ada gaé manusa yadnyané. Empat, saling tegen di matiné. Né mara kena kaiket ban karya niki. Yén sing nak ajak sumbah kasumbah, nak panak nagih nyumbah ka Hyang Guru, iraga sing perlu memasalahkan itu. Duaning ten kena catur sidikaran saking mrajan niki. Kénten anu men. Yén kétoang nika sami nya keluarga besar sami, kan. Ini anu matuané di Manado mati, bung kali. Oh, baru kan sekarang pun 6 bulan kali ya. Ini Sumatera mati tuh. Ben tak tiban sama ibu kali nika. Mawi niki yang nyelah catur pasidikaran. Nyelah. Nika.